Pamiarsa, upacara pangabénan sané kalaksanayang olih krama Hindu ring Bali, pamekasnyané majeng para brahmana sané ketah kabaos palebon, sané majanten madaging pah-pahan sané unik. Silih tunggilnyané sané kalaksanayang ring Ubud. Palebon ring Puri Ubud madué kaunikan ring makatah pahannyané, pamekas ring prosesi miwah piranti upacara. Silih tunggilnyané ngawigunayang badé sané ageng tur tegehnyané sida kantos 25 méter. Badé inucap kajangkepin antuk ornamén sané ringkit. Tios punika, ring sajeroning negen badé nuju sétra, kalaksanayang antuk estafét olih krama sané nyihnayang pasikian tur panyarengan makasami banjar. Sadurung badé, lembu miwah piranti upacara mabakar kadulurin antuk nyolahang sesolahan pingit, sané matetujon nyomnya sakancan sahaning sané kaon. Sawatara piranti upacara, sakadi kain miwah lembu, madué warna-warni sané madaging tetueknyané soang-soang, sakadi warni ungu sané nyihnayang warni pingit utawi kaagungan. Implementasikan resta tersebut itulah akan muncul identitas-identitas sesuai dengan tatanan sosial budaya Bali. Nah, kami pada saat sekarang ini karena melebon daripada semeton puri, melebon, ngaben, mengabukan, ya, sesuai dengan juga yang kita warisi di Puri Ubud ini. Jadi, lembunya biasanya pakai kita lembu hitam, ya, dan bade sarananya tersebut, ya, tumpangnya yang menjadi identitas pokok. Karena itu merupakan warisan kita, kita di Puri Ubud selalu memakai tumpang sembelan. Nah, mengenai gegunungannya, tinggi rendahnya bade itu tergantung sekarang juga siapa yang meninggalnya dan kesempatan buat dan juga kemampuan finansialnya, ya, kita tidak, juga menyesuaikan dengan kondisi dan situasinya, juga waktu jarak daripada kegiatan itu dilaksanakan. Minimal di puri itu biasanya ya megunung tiga lah, dengan memakai Bromo dan Garudanya, sehingga juga itu terkait dengan upacara pemelapasnya dan sebagainya. Sehingga di dalam konteks tinggi, rendah, besar, kecilnya itu tergantung dari situasi kondisi, juga dari yang dipelebonkan dan waktu persiapan pelebon itu sendiri. Palebon ring Puri Ubud nénten wantah kadadosang ritus agama, nanging taler madaging seni sané kaunggahang dados ornamén miwah hiasan ring badé, lembu, miwah piranti upakara tiosan, sané nyihnayang kaluihan seni tradisional Bali. Ring sajeroning pamargin palebon punika, kaunggahang dados atraksi wisata sané ngedautin manah wisatawan domestik trumaning mancanegara. Devi, Bali TV.